سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Делан салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда сийлахь волчу элчанна, шега кху лам тӀехь Къуръан доьссина хилла. Амин. Вай тахана Джабал Нур тӀехь ду, нуьре болчу лам тӀехь ду вай. Кху лам тӀехь гӀор Хьира олуш цхьа пещера олу кху цхьа и кхетар. Хьира олуш пещера. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка Ӏийна ву, Макка ваъ-вина и. Кху Макка волчу заман чохь тешаме ву, бакълуьйш ву аьлла шен цӀе йоккхуш, нахана дукха везаш волуш, наха шайга дага а дуьйлуш, нахана гергахь уггар лекхара гӀиллакх а долуш. ЖӀарашна Ӏибадат деш болу къурайш, цара деш Ӏибадат ца деш. ТӀаккха боьхачунна Дала лара а вина, муьлхха сийсаза гӀиллакхашна Дала лара а вина, шозза чу кхаччалц кхузахь ваьхна и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шозза чу кхача герга долуш кхочучу хенахь, кхаьччу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь гӀенаш гуш хилла цунна. Цхьа гӀан гуш, и гӀан ша Ӏуьйре тӀейогӀуш йолу, Ӏуьйре могучу йолу, муьлхха цунна гина гӀан и хуьлуш хилла цунна. Пайхамара цхьацца билгалонаш хилла. Цул тӀаьхьа окху жӀарашна Ӏибадат деш, окху къурайшийн и болх ца беш, и нийса баций хууш, окху Ӏаламан, окху Делан кхолларна цхьа эла вуй хууш, и стигланаш, латтанаш цхьана хӀуманна тӀера цхьа дуй, иштта хила йиш яц боху хьекъало ойла йича, кхуза схьа а вогӀуш, цхьа кхо а денна олу, кхин а жима дукха а олу, шен тоьар болу кхача а оьций, къаьсттина окху лам тӀе, пещера чу хьавогӀуш хилла. ХьавогӀий, кхо а дийнахь цу чохь шен хууш агӀор и Делан кхолларна ойла еш, цхьа кхунна, цхьа да хила веза кхунна бохуш, иштта ойла еш, кхузахь ша вуьйш хилла. Юха дӀавоьдуш хьажал, Макка мичахь ду, гахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийна меттиг цигахь ю, цига вина меттиг ю, иза вай гойтур йолуш ю. Маьждиг цигахь ду, шуна ма-гарра. Цигара дуьйна кхуза хьава, лахара цхьа 7-8 елахь, 6-7 километр ю кхуза. ХӀара лам кху дуьненна тӀехь кхунах тера лам бан а бац бах, кхунах тера куц долуш лам бу, цхьа шен тайпа лам бу кху. И цхьана дийнахь кху тӀе валлаш хенахь, Хьира чу валлаш хенахь, мархи баттахь хилла олу, вайн ма-хаъара, «إنا أنزلناه في ليلة القدر» дуй иза, мархи баттахь хилла олу. Оршот Ӏуьйранна хилла и, Ӏуьйра ламаз ца хилли далахь иштта хилла аьлла далло и. Шен чохь шен гӀийла, шен ойла еш валлаш волу, цӀеххьана цхьа стаг хьачуваьлла цу чу. ЦӀеххьана цхьа стаг чуваьлла, я хьо хӀун лела аьлла, кхо а ца хеттана, я хьо хӀун деш ву аьлла, вукхо а ца аьлла, я со хӀара ву аьлла ца аьлла, цӀеххьана чуваьлла цхьана стаго боху, «اقرأ» аьлла цо. Дуьххьара дош Дала вайга доссийна долу дош ду, «اقرأ» аьлла цо. А хӀара пайхамар шозза чу кхаччалца язъян хууш ца хилла, деша хууш ца хилла. Хаттар кхолла, кхунах муха ца хилла, язъян а ца хууш, деша ца хууш, неграмотный олу кхо цунах. ХӀунда хилла аьлча, хьикмат ду цу хӀуманна. Дала ша цунна Къуръан доссор дуй хууш, и ша доссийначу хенахь цунах тешар чӀогӀа хилийта. Язъян хууш ца хилча, деша хууш ца хилча, тӀаккха оццул долу Къуръан шегара Ӏамадойла ма дац, я яздойла ма дац. ТӀаккха Делера хьан ду дуй хаийта, Дала иштта кечвелла. Цхьаъ шолгӀа, кхин цхьа хьикмат ду цунна. ХӀунда ца хилла теша цунна язъян хууш, деша хууш аьлча, язъяй, деший цхьа Ӏамо веш вац стаг. ТӀаккха шен элчанна АллахӀ ша воцург кхин хьехархо ца хилийтархьама, Дала цунна яздан а, деша а ца Ӏамийна баха. Шозза чу кхаччалц деша хууш ца хилла. Делахь кхо хьа а веана, мила ву ца вогӀу стаг, цӀеххьана хьачуваьлла, кху тӀе стаг атта вогӀуш а ма ца хилла, веана а ма ца хилла ша, я хӀума я ша дӀа а вахана хьавогӀуш хилла, кху тӀехь вогӀуш стаг а ца хилла цунна. ЦӀеххьана цхьа стаг чуваьлла, вовзаш воцу стаг ву, деша аьлча, цецваьлла, кхо юха. Цецваьллачехьа, «وما أنا بقارئ» аьлла кхо. Ша ма ас деша хууш аьлла. Вукхо юха хьа а лоцуш, «فأخذني», пайхамарша боху, «فأخذني فغطني حتى بلغني الجهد». Ша хьалецара цо, ша тӀе Ӏовдира цо, шен цхьа валла герга ваххал, уже ша шех кхеравелла, кхийца цхьа риваятехь олу, ша кхераваллал оццул, шех уже шек валлал оццул чӀогӀа тӀетаӀийра цо ша аьлла. ЧӀогӀа хьалаьцна, Ӏовдда тӀетаӀийна, вахьавелла, юха а деша олуш хилла, «وما أنا بقارئ» олуш хилла кхо, шена ца хаьа деша олуш хилла, ахь хӀун дуьйцу, лен накъост бохуш санна. Юха а хьалоцуш, тӀетаӀош, вахьуьлуш деша олуш, ца хаьа шена. Хьалоцуш, тӀетаӀош, деша олуш, ца хаьа шена. Юха тӀаьхьара хӀун деша ша ца хаьа шена аьлча, кхузза аьллачул тӀаьхьа диъ лоху: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. И пхи аят доьссина. И пхи къамел а дина, и стаг цӀехьана къайлаваьлла. ТӀаккха цецваьлла цу балхана. Цхьа неожиданно, цхьа сатесна а воцуш, я вогӀий ца хууш, я цхьа а хӀума ца бохуш, чу а ваьлла, деша бохуш, кхочу а вина, цул сов тӀе теӀийна цо. ХӀунда теӀийна теша тӀе аьлча, Ӏеламнаха хӀун боху, хийла гӀан го-кх, шуна ца хаьа, суна го и. ХӀара гӀан дуй теша, я бакъалла ду теша, аьлла, гӀенахьа хӀара гӀан ма дац бохуш, хийла гӀенаш го-кх. Иштта и гӀанан ца хила теша кхунна гинарг аьлла, ца хетийта. Хьал кхетам чу веанчу хенахь, кхерам дӀабаьлла метта веанчу хенахьа, дегӀ леш хир ма ду. ДегӀ. Оцу несан чӀогӀа уже валлал кхера а велла, оццул чӀогӀа тӀетаӀа хилча, тӀаккха дегӀ лаза ца деза, накха лаза ца беза. Ткъа юха шен хьан метта веанчу хенахь, я сан дегӀ леш ма ду, ткъа гӀенах хилчун дегӀ лаза ма ца лаза. Ткъа хӀара бакъалла ма ду аьлла, цунна хаийта, бакъалла дуй хаийтархьама дина боху цо. Ткъа вахана дукха сиха вахана, Хадижа йолчу вахана, Дела реза хила цунна. Хадижага аьлла-кх: «فزمليني», шен тӀе хӀума тас, тӀе хӀума тас шена боху, хоршийна цунна, кхеравелла и. ТӀаккха Хадижас кхин хӀун хилла хоттуш ца хилла, юха шен хорш дӀаяллалц, шен кхерам дӀабаллалц жимма синтем хилла, юха дийцина-кх цо хьал, ма-дарра дӀадийцина. ТӀаккха Хадижа чӀогӀа кхетам болуш хилла, чӀогӀа проницательна хилла иза. КӀорга хьекъал долуш хилла. Цо хӀун аьлла хьажалаш? Хьо Далла Ӏибадат деш ву, хьо Далла гӀуллакх деш ву ца аьлла цо, дика ладогӀалаш. Хьо хьешийн гӀуллакх деш ву. Хьо нехан хьашт кхочушдеш ву. Доцучу висинчунна дӀалуш ву хьо. Муьлххачу балхашкахь, дикачу балхашкахь, нахаца юкъаметтигехь массанхьа дика ву хьо. Хьо Дала хьо цхьа баккхачу балхана кечвина аьлла, и кхетам болуш хилла-кх и. Шен хан хӀун дан деза? Шен девешин кӀант ву Варакъа бин Навфал бохуш цхьаъ хилла, жайна деша хууш хилла цунна. Хьалхалера жайнаш дац, хьалхалера пайхамарш, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар. Жайнаш хууш хилла цунна, язъе хууш хилла цунна. Цунна хууш хилла-кх пайхамар муха хуьлу, пайхамар, малайк хӀун ду, жин хӀун ду. Иза къайлаха долу Ӏилма долуш хилла цунна, жайнашкахь Дала доссийна долу дела. ДӀавахана цунна дӀадийцина-кх, важа воккха стаг хилла, иштта а ду, вуьшта а ду аьлча, цо аьлла-кх, хӀара шега хьоьжуш хилла волу, тӀаьхьара заман, тӀаьхьара хилла волу пайхамар ву аьлла-кх цо. Цхьацца билгалонаш хӀиттина цунна, цхьа шина, оцу юкъехь, белшаш юкъехь цхьа пайхамарийн цхьа могӀара хилла, иза а хиъна цунна, ша дика хиъначул тӀаьхьа, хьо шайга хьоьжуш хилла волу пайхамар ву хьуна аьлла цо. ТӀаккха да виса-кх аьлла цо цигахь, да виса-кх, хьо хьайн къамо окху махкара воккхучу хенахь, хьуна тӀегӀотта гӀорчӀ аьлла хьуна за тебя заступиться дина вала, цу хене валахьара-кх ша олу цо. Ткъа пайхамар оццул тешаме волуш, маьрша волуш, дукхавезаш волуш, тӀаккха оццул наха шайга дагабуьйлуш волу стагана, тамашийна хӀума ду хьо махкара воккхур ву бохуш долу хӀума. Ва ша кхин аравоккхур ву шен къамо аьлла цо. Дера ву аьлла цо, хьо аравоккхур ма ву хьан къамо. Хьо харц а вер ма ву, хьо пайхамар ма ву аьлла билгалъяьккхина цо. Цигахь цецваьлла и, цу балхана цигахь кхетта-кх и цо шега аьллачу хенахь. Эт дуьйна цхьа юха хьавогӀуш кхуза и Дала, и ша харжар дуй, массо а пайхамарш тӀехь, тӀаьхьара пайхамар. Кхунна хууш а ма ца хилла ша хир вуй цул хьалха. Цхьацца Ӏаламаташ хилла цунна, билгалонаш хилла цунна, делахь тӀехкхуьуш ца хилла цунна, билггал хууш ца хилла, шеконаш хилла цуьнгахь. ТӀаккха хӀара шен билггал даьллачул тӀаьхьа цу АллахӀ Дала ша харжар и марзо, и ийман марзо шен кийра хӀоьттина Дала, и нийсо шен гайтина, Делера хьан вахьйу дохьуш, дуьххьара Къуръан аят шен кийра доссийна хилла волу. Цу марзоно ца вуьтуш пайхамар юха-юха и малайк дуй хиъна цунна, вукхо аьлла: «ХӀаза намус», аьлла цо. И малайк ду, Муса-пайхамарна тӀе деана хилла долу малайк ду хьуна тӀе деанарг аьлла цо. И малайк ду хьуна аьлла билгалдаьккхина, и малайк даре сатуьйсуш, юха а шега и Къуръанан и Делера и зӀе юй, и дӀатасаре сатуьйсуш, юха-юха кху лам тӀе оьхуш хилла. Кхин шега и малайк ца догӀуш цхьачара, кхаа ден тӀера 40 даллалц оцу юкъехь йолу хан чохь кхин ца деана бо и малайк. От 3 до 40 дней билггал мел ду ца хаьа, но оцу хенан чохь ца догӀуш Ӏийна-кх и малайк. Ахь сатийсина цо. Пайхамарс аьлла олуш ду-кх, юха а вогӀий, кху лам тӀе олий, шега и ца догӀий хиъча, чукхоссалур волуш вара ша. Оццул чӀогӀа и юха шега даре сатуьйсуш, иштта и шовкъ марзоне Ӏе ца луш, кху тӀе волу хийла, валлахӀи, чукхоссавала дага ма дезара шена, олуш хилла-кх пайхамарс. Цхьана дийнахь, ер Макка ю-кх, кхузахь ма гина цунна. Ер малхбале, малхбузе хьалоцуш, ерриге стигала хьалоцуш, дӀахьаьжча малайк гина цунна. ДӀахьаьжча малайк. Жабраил малайк шен куьцехь гина боху цунна. Тахана окху стигалахь гина-кх цунна. Ер ерриге аре дӀалоцуш малайк хьагина. Кху метте стаг веача, кхеравелла вала иза. Кхера хӀунда велла цхьа? Майра а хилла, доьналла а хилла, шада а хилла цхьа. Адам кхералуш агӀо, иштта кхеравелла ца хилла пайхамар. Балхана цецваьлла хилла и. Нисса чу вахара аьлла, мила ву цо, саг чу а веана, тӀехула тӀе шега деша бохуш, чу хеш волу, я саг мила ву теша аьлла, балхахьа, ткъа необычно хӀума дала дела цецваьлла, цецваьлла кхеравелла хилла и. Юха и малайк гинчу хенахь, юха цу малайко, кхин а цхьацца аят ластой, Жабраил малайк ша ма-дарра гина цунна. Цигара дуьйна схьа, иштта Дала шуна ма-хаъара, 13 шарахь, окху Макки чохь. 13 шарахь Макки чохь аяташ диссина Дала. Цхьацца меттехь кхуза волуш, дехьа волуш, сехьа волуш, хьарамехь волуш, шен цӀахь волуш, цхьанхьа воьдуш волуш, дехьа ТӀоифе воьдучу хенахь, ТӀоифе цхьанхьа, цхьа орца дехьа ваханчу хенахь, иштта окху Макки чохь 13 шарахь Къуръан доьссина, тайп-тайпана меттигаш юьйцуш. Юха Маккара Медине ваханчу хенахьа, хӀижрат динчул тӀаьхьа 10 шарахь доьссина. 23 шарахь дерриге Къуръан доьссина. ХӀара лам, хӀара хӀун лам бу аьлча, «فتح العالم من هذا الباب». Ӏалам Дала окху неӀархула хьадиллина-кх. Ислам дин доладелла меттиг ю-кх. Ислам дин доладелла меттиг. Тахана вай мел доьшуш долу Къуръан, вай мел лелош долу дин, дерриге дуьнен тӀехь хилларг а, хир дерг а, лелош дерг а, и дин а, бусалба нах, ислам дин доладелла меттиг ю-кх. Кху метта лам чу дӀадоладелла ду ислам дин. КхидӀа Дала иштта ислам дин даржийна вай ма-хаъара. Иштта вай кхуза дахкар, кху тергаме лаца, пайхамар лелла меттигаш лела, пайхамарца болу безамна хала долуш а баккхий барш бу вайн юкъахь. Зударий бу, могуш йолуш йоцуш бу, делахь а Делан элча везарна, Делан элчанца йолу марзонна хьабаьхкина бу шу шаберш вай массо а, Дала мукъ лахь. Дала и элча везарехь садохийла вай. ТӀаккха элча везар бахьана долуш, цунна царна Дала гӀовта дойла, гӀовта дойла вай. ТӀаккха Фирдовс ялсамани, ялсамани вай хьакъ дацахь, Делан элчано шаьш йоьхучу хенахь, Фирдовс егӀалаш аьлла хиларна, Фирдовс ахӀлунах дойла-кх вай бакъдолуш. Дала аьлла-кх, нагахь санна шуна ша везахь, ша везахьа, пайхамаре аьлла-кх, дӀаала цаьрга, нагахь санна царна ша везий, хьайна тӀаьхьадаза аьлла. Пайхамар тӀаьхьадазар цо леладар, лелийна хӀуманца, цо аьллачу хӀуманца, лела меттигаш езарца, цуьнца хоттаделла долу муьлхха хӀума дезаш хилар и пайхамар везар ду. Кхуза ван ца оьшу, кхуза вар бидӀат ду, кхуза ван цхьа а смысл йолуш хӀума дац бохуш нах бу вай тахана дуккха а. Делахь а, вай кхуза догӀуш хенахь, кхуза веача хӀара ял хир ю, кхуза вар, масалан, суннат ду, кхуза вар иштта хӀара деза Ӏибадат ду бохуш, цхьа доза детта мегар дац, и ду ца мегаш дерг. Делахь Делан элча лелла меттиг, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийна меттиг, цунна Къуръан доьссина меттиг, и вахийшина меттиг, цуьнца хоттаделла долу муьлхха хӀуманца хьалхалера асхьабаш, царна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш, салафаш, бакъ хила болу, нийса хила болу, цӀена хила болу, бакъонна тӀехь хила болу дикачу наха лелийна и хӀумаш. Муха лелийна уьш? И элча лелла бохуш, цуьнца болу безамах лелла уьш. Ткъа вайн нечиг хьаьжна, Делахь, Делан элчиг Къуръан доьссина. ТӀаккха и Къуръан доссар доладелла, Жабраил малайк вахьа а доьссина, Жабраил малайк хилла меттиг, пайхамар хилла меттиг, цул тӀаьхьа болу кхиболу дика нах хилла меттиг, Къуръан дуьххьара аяташ дӀадеша, дӀадоладелла меттиг, хьайн даган синтемана, хьайн даг чохь, хьайн кехахь елла марзонна хьо кхуза варах, ийманах са а волу бакъдолуш, хьан ойла а, хьан Делан элча везар а, цуьнца хоттаделла долу хӀума дезар, дуккха а хӀумангахь са а волу сага, хьан нечиг хьаьжна ду и. Вай кхуза хьадаьхкина, и хӀума ца хууш, оццул жехӀил долуш ма бац кхуза хьала мел вийна волу саг. Тахана сов хӀумаш лелош берш хир бу, миччахь болуш бу уьш. Нахана юкъехь, муьлххачу хӀуманна юкъехь цхьа ледар хӀума доцуш ца хуьлу. Муьлхха къам юкъехь кхо тайпана ду олуш ду. Ледар барш бу, юкъара барамехь барш бу, дика берш бу. Цхьа наха ледар хӀума леладина аьлла, хӀара дӀадахка бохург дац иза. Масалан, КаӀба ду, КаӀба гондахьа нехан кисара хӀума лачкъош меттигаш хуьлу. ТӀаккха гонахуна шишаш лачкъийна. Нехан хӀума лачкъош меттиг хуьлу, тӀаккха нийса тӀаваф ца деш меттиг хуьлу, гӀалачу дуьйлуш наха а хуьлу. И ду аьлла, и тӀаваф дӀадаьхка ца деза. Ламазехь, масалан, нийса Фатихьа ца доьшуш, нийса рукуӀ, сужуд лар ца деш, арканаш лар ца еш, ламаз деш нах бу аьлла, ламаз дӀадаьхка ца деза бусалба дин юкъе. Къуръан доьшуш гӀалачу дохуш ду, тажвид лар ца йо, грубо ошибкаш йо аьлла нах бу аьлла, Къуръан дешар, иза юкъехь хьагалбовларш бу аьлла, Къуръан дӀатаса ма ца деза наха. Цунах тера кхузахь далахь, кхечанхьа далахь, балхара нийса подход ца еш нах бу аьлла, кхуза нийса ойла а йолуш, нийса нийят царний, кхуза ван ца мега боху бакъ къамел дац, кхуза ван мега, кхуза а мега, кхечу метте, иштта меттига, хьуна хиъчахь муха ван веза, муха лела веза хиъчахь. ТӀаккха Ибну Ӏумар олу-кх, Делан Элчан асхьаб ву и, уггар чӀогӀа тӀаьхьа везачарех ву иза. Цо Цхьана вогӀуш нах шен гӀуллакх доцучехь, шен гӀуллакх доцучехь, пайхамар цига вахийна аьлла, ваха а вуьйда, цига ваха а хой, хьалагӀотта хьавогӀуш хилла. Цхьа къамел деш хенахь, пайхамар шен иштта хьалагӀоттуш, иштта дира, иштта хьала озалуш дира, хьала тохалуш дира цо къамел аьлча. Шен просто къамел дича волуш волушехь, къамел ма ду цо хьакхача дезаш, цуьнан движенеш гайта дезаш ма вац иза. Цу пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, цо ма-дарра, шен хьадис цуьнга дуьйцучу хенахь, иштта тухалуш, хьадис ма бууш. Оццул чӀогӀа тӀаьхьабезаш хилла цу пайхамар. Цундела Делан Элчанна тӀаьхьавазар Ӏибадатехь бен дац бохуш билгалдоккху. Ӏибадатехь ду, вуьшта дахарехь хьайн ницкъ кхочу барамехь тӀаьхьаваза а, веза а, цуьнца хотталла хӀума деза а, бусалба нахах, бусалба нахах товш а долуш. Нечиг хьаьжна, Дала хьуна ял а лур йолуш хӀума ду иза. Иштта элча везарехь кхуза вай дархкарца, кхуза хьегна долу къа Дала эрна ца дойуш. Дала элча везарехь садохийла вай. Массеран зераташ къобалдойла. Иштта Дала иштта и кхуза доьссина долу Къуръан вай дегнашна бӀаьсте йойла. Амин. Вай кийран Дала нур дойла. Амин. Сингаттам бала вайх дӀабоккхуш. Вай цунна царна синтем хир дуьнен чохь уггар дика накъост волуш. Каш чохь вайн синтем беш волуш. Къематдийнахь вайн шафаӀат деш волуш. Аса ялсамани чу вай чу кхаьчча а Дала кхачадо хьан. Амин. Цу чохь а вай даже лекха догӀуш Дала Къуръан дика накъост, дика гӀонча войла вай. Амин, амин. Вайн шафаӀат деш, вайн дукха деш, вайн деза а деш, вайн хаа а хууш арехь, деша Ӏамадар сонах, и дагахь а хууш, цу царна уггар марзо лекхар йолчарах дойла вай. Амин. Дала массеран вай Ӏамалш къобалйойла, вай нийяташ хаза дойла. Амин. Массарна а Дела реза хуьлда, хьабогӀуш къахьегчарна. Амин. Дала диканца бекхам бойла. Дала шен дӀа дойла. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أملا، إنا كبرق في السما جاء ملتهبا.